Ассаламу Ӏалайкум. Дика дийша оаш? ДулкхарцӀара бригада. Каждый пять 100 рублей ахча да-кх. Дневникаш дий шуга? Хьадал, хьадалел. ХӀанз хьожаргда вай дулхартара кагий нах мишта дийша. Хьадалаш, сиха, хьадалаш. Дневник ученика 8 «Б» класса Кусиева Самир. Так. Хьо Дала даькъала волва. ХӀанз хьожаргда-кх вай, Ӏа мишта дийша. Директора цӀи мишта я шун? Фуна Ахмедовна. Всё, со маша, дош. Да, мала, машаллахӀ, Ӏа дика дийша. Хьожаргда-кх вай. Так. Мала яр, геометрия. Опа. Молодец. 200 рублей да геометрия. Обычно дика дийша из яц из. Алгебра. Шиъ я. Кхоъ я. Биология, химия. Ай, давал хьо дика Дала аьннадале, цхьа инженер вале, цхьа дика профессор хургва хьох. Геометрия. Так, кхо пять я, пхи пять я уже. Ялх, ворхӀ я. БархӀ, вот, родной язык, молодец. Ийс я. Так, химия, биология, физика, геометрия, алгебра, молодец. Так, цаӀ родной язык пять, 500 рублей ма дий? Вож бархӀ Ӏалахал, по 200 лургда аз хьона, хӀана аьлча, хала а жи уж урокаш. 200, 400, 1100. 1100. 1100 хулий? Сона лархӀац, сона эхь виш волча ма хьан са. ХьогӀал а, Хьайдар. Хьай запомнить дела хьай ахча. Так, оза кхахьмец. Биология пять. Ветеринар хила мег она. Физика пять, география пять. Так, кхо пять я, йиъ пять я, пхи пять я. ХьогӀал, Хьайдар. Пхи пять я хьа. Фу гӀо? По 200. По 100, какой 200? 500, 500. Хьа смешку я 500 рублей хо. Он просто химия, физика ижар. А, яхи, аз по 200 далу хьона.